dibawakan kepada Anda oleh Masyud. Al-Quran ini turun selama 23 tahun secara tadarruj, step by step, dan penyusunan ayat dengan ayat, surat dengan surat, tidak mengikut masa dan tempat ayat dan surat itu diturunkan. Tidak dijadikan Nabi 13 tahun berada di Mekah, jadi ayat satu surat semuanya Mekah semua, tidak juga. Kadang-kadang dalam surat yang diturun Mekah ada ayat yang turun di Madinah. Kadang-kadang ada ayat yang surat yang turun di Madinah, ada ayat di dalamnya itu surat yang turun di Mekah. Dan itu disusun rapi oleh Allah Subhanahu wa taala melalui tadarus Jibril dengan baginda Rasulullah. Tadarus itu kan baca ayat by ayat, kan ayat satu kemudian setelahnya. Nah, itu sekaligus penyusunan urutan ayat dan surat. Fil hadits baginda Rasulullah bertadarus dengan Jibril setiap kali bulan Ramadan. Tujuannya adalah, salah satunya adalah untuk meletakkan posisi ayat itu di mana dan surat itu di mana. Kalau kita tahu surat Iqra itu kan pertama turun kepada Nabi, tapi ia berada di juz 30, bahkan di akhir. Kalau ikut urutan awal turunnya ayat, maka dia akan berada di awal sebelum Fatihah lagi. Ada penyusunan ayat dan surat mengikut tadarusnya Rasulullah dengan Jibril, dan itu tauqifi, yakni Allah Subhanahu wa taala yang menentukan urutan ayat dan urutan surat. Kemudian hikmah kenapa Al-Quran turun secara munajjaman, yakni secara at-tadarruj, secara syai'an fa syai'an, sedikit demi sedikit, step by step, sedikit-sedikit. Kenapa? Yang pertama, untuk memudahkan untuk dihafal. Litaqra'ahu 'alan nas. Kami turunkan Quran sedikit demi sedikit untuk memudahkan kamu baca pada orang. Kalau sekaligus turun 30 juzuk, bagaimana nak baca? Untuk memudahkan dibaca dan memudahkan untuk dihafal. Berbandingkan kalau turun sekaligus, yang tengok sudah tebal macam tu, mungkin sukar orang untuk nak menghafalkan. Ini hikmah yang pertama, kenapa Al-Quranul Karim turun sedikit demi sedikit, yaitu untuk memudahkan dalam hafazan. Yang kedua, Al-Quranul Karim turun dengan tadarruj, sedikit demi sedikit, disebabkan oleh kerana Quran datang untuk merawat penyakit tabiat, tradisi, adat yang ada pada masyarakat jahiliyah yang sukar untuk diobati secara langsung. Untuk mengharamkan sesuatu, haram terus, kacau. Disebabkan oleh kerana apa yang akan diobati atau dirawat oleh Al-Quran, satu penyakit yang sudah terlalu dalam akarnya, sehingga perlu masa untuk seorang merawat penyakit adat atau tradisi yang sudah terlalu dalam mengakar. Contohnya, pembunuhan kepada bayi-bayi perempuan yang tidak berdosa, tradisi mereka. Contohnya, mengharamkan perempuan untuk mendapatkan warisan. Contohnya, khamar yang menjadi, yakni khamar itu dengan air mineral biasa, sama aja. Diturunkan Al-Quran itu secara tadarruj, step by step, adalah untuk merawat sesuatu yang terlalu kuat mengakar di tradisi orang-orang Arab, termasuk warisan terhadap kaum wanita, termasuk perempuan itu umpama tak ubahnya seperti barang, dia boleh buat apa saja. Turun ayat masalah iddah juga kan, orang kalau tinggal suaminya itu iddahnya sampai 2 tahun, setahun. Walhasil merawat tradisi yang salah, termasuk nasab, anak angkat kepada bapak angkatnya, menantu kepada anak angkat macam menantu sendiri kepada bapak angkat atau ibu angkatnya. Itu semua yang terlalu kuat mengakar dan diobati, dirawat dengan Al-Quranul Karim secara step by step. Yang ketiga, Al-Quranul Karim juga turun secara syai'an fa syai'an, sedikit demi sedikit, untuk menyikapi sesuatu yang terjadi pada zaman itu dalam 23 tahun.
Seperti berlakunya peperangan antara Rum dengan Persia. Ya kan? Quran turun. Bahkan dalam Quran ada surat namanya surat Ar-Rum. Alif Lam Mim ghulibatur Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Walillahil amru min qabl wa min ba'du wa yawma idzin yafrahul mu'minuna binasrillah. Waktu itu berlaku peperangan antara Rum dengan Parsi, dan waktu itu Persia menang. Persia menang. Maka kaum muslimin sedih waktu itu. Dan turunlah ayat Alif Lam Mim ghulibatur Rum. Rum kalah. Fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Tapi setelah kekalahannya Rum, nanti dia akan menang. Jadi ada pemberitahuan dari Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, peristiwa yang akan terjadi belum terjadi, tapi Quran sudah menyikapi. Quran sudah ambil action. Quran sudah memberikan clarify apa yang akan berlaku di masa akan datang. Siapa boleh tahu masa akan datang boleh berlaku? Boleh berlaku perang atau tidak? Tak tahu. Menang atau tidak? Lagi tak tahu. Quran bagi tahu akan berlaku peperangan sekali lagi dan Rum akan menang. Fi bid'i sinin. Fi bid'i sinin dalam bahasa Arab, bid'i itu antara 1 sampai 7 atau 1 antara 10. Yani 1 sampai 7 tahun atau 1 sampai 10 tahun. Sayyidina Abu Bakar memberitahukan kepada kaum musyrikin, akan berlaku peperangan yang akan datang. Rum akan menang juga. Kata kaum musyrikin, mana kamu tahu? Dan bila ia akan berlaku? Katanya antara 1 sampai 7 tahun. Memang pun pada akhirnya antara tahun itu berlaku peperangan dan akhirnya Romawi menang melawan kepada Persia. Quran sudah memberitahukan terlebih dahulu. Itu pun tak mau beriman walaupun sudah diberitahu oleh Al-Quranul Karim. Intinya Al-Quran yata'amal ma'al waqi'. Dia berinteraksi dengan reality, dengan kejadian-kejadian yang terjadi, yang baru, yang belum terjadi, tapi Quran sudah ambil tahu berkenaan dengan peristiwa-peristiwa tersebut. Di antaranya juga adalah apa yang berlaku di tempat on the spot berlaku, Quran turun. Seperti kejadian Al-Ifk, itu tuhmahan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Atau soalan yang disoal oleh kaum musyrikin kepada Rasulullah tentang 3 soalan, tentang Ashabul Kahfi, tentang Dzulqarnain, dan tentang Ar-Ruh. Nabi mengatakan, esok saya jawab. Esok tak ada, lusa tak ada, seminggu tak ada, 10 hari tak ada. Ya kan? Nabi kata esok. Di sini diingatkan, dinasihat oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah setelah 15 hari lebih kurang baru turun ayat Al-Qur'an menjawab 3 soalan yang ditanyakan oleh kaum al-musyrikin. Berinteraksi dengan waqi' kejadian yang ada pada waktu yang baru. Dan Nabi ketika ditanya pertanyaan dan mengatakan besok dijawab, esok juga tak ada turun wahyu, Nabi tidak mengatakan jawab terus macam tu, belum turun wahyu nak jawab apa? Ayo diperli, halabo mau perli, kita hanya menyampaikan saja. Mana engkau punya janji? 1-2 hari sampai 15 hari baru turun ayat menjelaskan siapa Dzulqarnain, tentang Ar-Ruh, juga tentang Ashabu Al-Kahfi. Namun ditegur oleh Allah, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa an yasha Allah. Jangan kamu kata untuk berbuat sesuatu esok aku buat, kecuali kamu iringi dengan sebutan insya Allah. So di sini merawat juga kejadian yang baru. Kalau tadi kejadian yang lama, tradisi, adat. Yang terakhir adalah untuk i'jaz, untuk menunjukkan Quran mukjizah. Tak ada pertembungan satu dengan yang lain, mula daripada awal sampai akhir. Walaupun turunnya itu semasa demi semasa berhadapan dengan macam-macam kejadian dan peristiwa, tapi tak ada pertembungan satu ayat dengan ayat yang lainnya. 4 ini lebih kurang hikmah kenapa Al-Quranul Karim diturunkan secara munajjaman, yakni secara sedikit demi sedikit. Wah, tentunya Quran ini adalah kitab hidayah, kitab ilmu,
Quran ini adalah mukjizah yang Allah Subhanahu wa taala jadikan sebagai mukjizah yang kekal. Setiap mukjizah para anbiya itu hilang dengan perginya dan wafatnya para nabi, kecuali Al-Quranul Karim yang kekal hingga hari ini. Dan peliknya Al-Quran ini, subhanallah, Quran ini punya keajaiban kan, walaupun diterjemahkan dengan lebih kurang ada 100 bahasa yang menjadi terjemahan kepada Al-Quranul Karim, tapi tak seorang pun menghafal Quran dengan bahasanya. Kita tahu di bahasa Quran terjemahkan bahasa Melayu. Ada orang menghafalkan Quran bahasa Melayu, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Pengasih lagi Penyayang, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang dihafalkan bahasa Arabnya. Kadang-kadang yang hafal Quran tak paham apa yang dibaca. Itu keajaiban Al-Quranul Karim. Mahmud Yunus itu menerjemahkan Al-Quran yang dihafal tetap Qurannya, bukan terjemahnya. Hatta penerjemahnya tidak hafal. Yang menerjemahkan Quran dia tak hafal terjemahannya sendiri, tapi dia boleh hafal Quranul Karim yang bukan bahasanya. Itu bahagian daripada mukjizah Al-Quran Al-Karim. Walaqad yassarna Al-Quran lidzikr fahal min muddakir.